Buruh tani mahasiswa rakyat miskin kota bersatu padu rebut demokrasi. Kami, bangsa Indonesia, dalam satu suara dengan ini demi tugas suci menyatakan yang mulia. kemerdekaan Indonesia. Hari esok Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan masyarakat dan lain-lain diselenggarakan dengan cara saksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno, Hatta.